Hais los kwv hauv yog. Oh, thank you. Thank you so much. Ha? Koj mus ua rau nkawd mas ces cov khiab ua rau koj. Oh, thank you. Lawv yuav khoom tau tsi ib si. Oh my god, tau koj tias kom txhob yuav dab tsi os. Txiv qab kawg li os, ua tsaug. Tam no cov me nyuam tuaj ua los? Kuv pais ib tag su no kuv tsis pom. Ces koj tus ntxhais qhov tuaj muab pleev ub pleev no. Txiv qab kawg. Ub, ntshe kuv tau hle kuv lub npauj qhov ncauj. Tsis hle, tsis rau mas. Leej twg yuav pob paj no rau kuv thiab? Daniel, thank you, Daniel, your flower. So nice. Txiv qab tiag tiag. Txiv qab twb no yam qab kawg. Kuv tseem mus ua Mother's Day rau puag na. Kuv cov me nyuam tuaj ua rau kuv thiab na. Zoo siab tshaj plaws li os. So excited. Zoo siab tiag tiag. Ua los nqa los rau kuv pem soj kuv tus ntxhais cov zoo cas. Me ntxhais nqa koj cov thaiv txais tuaj kuv pem soj zoo cas. Qhov no yog kuv tus ntxhais nkauj ntxhais ua kuv. Cas mas me lucky luaj li os. Oh my god. So nice. Leej twg yuav kuv? Oh my god. Zoo nkauj tshaj. Thank you. Txhob ntim kuv lub xov tooj kuv. Qhov no tag qhov. Yuav candy no. Gum, yay. That's what, two? Cool. He, koj twb muab rau kuv ne. Ua chewing gum, good job. No kuv cov me nyuam tuaj ua Mother's Day rau kuv na, zoo siab tiag tiag. Me ntxhais, me tub nqa qhov no txoj hauv table. Ua Mother's Day hu seb puas tau tus peb nyob. Puab niam pom, kuv tsis, tuaj kuv tsis hais tias kuv mas xyov nkawd puas tuaj, hais thiab seb kom paub tau peb nyob. Xov tooj los kuv hu. Me ntxhais, mas nqa kuv lub xov tooj hauv tsev tuaj kuv hu pog nkawd tuaj peb noj mov. Tus no kuv tus tub, kuv tus tub, tus no tus baby, last time baby tab sis right now yog tus third, right? Yeah. Kuv tsis paub lus Meskas zoo na tab sis kuv cov me nyuam hais lus Meskas xwb. Oh, you four? Oh yeah, you third, right? Okay. Yeah, tus no yog tus ntxhais yau, tus ntxhais nrab. No tub thib ob, tus no tus ntxhais nrab. Tseem tshuav tus ntxhais hlob thiab vauv nkawd tsis tau tuaj txog. Tus hlais nqaij pem no yog tus tub hlob, ho tus ntawm no yog nws tus hluas nkauj. No ib tug tub hlob na. Ua zoo kawg hnub no ib hnub kuv tsis tau noj dab tsi li. Tau tshais. Koj twb mov. So yum. That's why I have the other two. Look, it just goes bricks it all. No, the other two that down there, I have the chuck roast. Yeah. Three down there. I have the chuck roast and then I have the ribeye and New York strip. Yeah, there's so much fucking meat. This stuff I trimmed out. I trimmed all the flanks. There's a lot of stuff here. Txiv qab kawg. Me ntxhais, koj nqa kuv lub xov tooj kuv. Tus vauv thiab tus ntxhais tuaj txog na. Tus no yog vauv na. Tus vauv no yog muab xyooj ib yam kuv thiab na. Tus no tus ntxhais hlob na. Hi nai. Tus no ntxhais hlob nyuam qhuav tuaj txog na. Qhov no yog hauv saj. Tus no tus nkev saj. Ok. Happy Mother's Day koj mas. Ok, thank you everyone. Everybody here just for Mother's Day. Thank you. Mother's Day rau nej sawv daws thiab. Hauv saj na. Qab tiag tiag. Saj no qab tiag tiag. Yog hnub no. But when we drink in our culture, we use not before after. When you drunk, you're drunk. I know. No chaser. Yeah, we got no chaser. I say what? Pick up who? Yeah. Cas yog cas tsis keej tau pab. Pab no yog wb pab me nyuam na. Tus tub hlob thiab nws tus hluas nkauj nyob nram no. Yog tus no. Lawv twb laus ib yam yus thiab na, cov me nyuam Amelikas no mas lawv twb laus ib yam yus thiab na. Yog nws tus hluas nkauj, tus no tus tub hlob. Tus no tus tub thib ob na. Tus tub thib ob. Tus no tus thib ob. Ho tus ntawm no yog tus ntxhais thib ob thiab. Tus ntxhais no hlob tus tub na, hlob tus tub tom no. Ces tus zaum tom no yog ib tus ntxhais hlob na, tus no twb muaj vauv lawm. Muaj vauv twb muaj ob tug me nyuam yog 10 xyoo thiab 12 xyoos na. Twb muaj ob tug xeeb ntxwv lawm. Ces vauv yog tus zaum tom no na. Because it makes your body immune to it. That's pretty much just what any vaccine is. Yeah, they put like a little. That's how it is with the flu shot. When you get the flu shot, it makes you get the flu. So then you can get immune to it. Jenny, koj xav kev saj ua first shot? I got two already. You two done? I'm all done. Nice. Not that bad. Johnson Johnson shot is worse. The one that's like near Menasha. Oh, that's by my house. Okay. I like that one because I went to ANZ and I got hype and that was shit. Is that Mr. Kong? Yeah. Koj, koj ne, koj puas tau saj na? No. Cas koj tsis saj? So I got hype and it was really gross. So I got banana ice and it didn't taste like the normal one. Ib tug tsi? Ib tug na ces. Ua nyob qhov twg ua hauj lwm ces? Hey, the baby's right there. Nws cov mus hauj lwm. Txawj mus hauj lwm. Nws muaj qhov sib tham, nws tsis mus ua tsis tau. Saib kuv tus tub lub tsheb tshiab. Tus tub thib ob lub tsheb tshiab. 19 txhiab. Ab zem yus koj them tag nrho. Koj them how much? Lub no? Oh, so nice. Oh my god. Cov me nyuam nim no mas lawv keej tiag tiag, lawv ua tau lawv li. Muaj 22 xyoo no kuv ib xyoos xwb twb xav maj ua hauj lwm yuav tau tsheb tshiab li. Lub tsheb zoo nkauj tiag tiag ab zem. Mommy, you're so sailing. Good job. Wow. Ab zem lub nuj khaj. Khiav kuv mus caij ab zem lub nuj khaj. Tsam no ces kuv sim kuv tus tub lub tsheb. Tua nkauj seb. Kuv sim kuv tus tub lub tsheb na. Oh my god. Nuj khaj mas xaus zoo tiag tiag. Wow. Tsis hnov lub cav nrov li na. Wow. Lub tsheb no zoo tiag tiag na. Lub me nyuam tsheb me me, tsheb tub hluas xwb na. 29 txhiab. Zoo tshaj plaws. Lem mus sab tom no. Tuaj cua txias zias xwb na. Tus no yog wb tus tub thib ob na. Lawv loj tas ces lawv tsis nrog wb nyob li, lawv mus nyob lawv tag li na. Loj tas li ces tus tub thib ib nws muaj ib tug hluas nkauj ces uas no nws mus nrog nws tus hluas nkauj, nws tus hluas nkauj nkawd nyob ua ke na yom, ces nws tseem hais tias kuv pav kaum thiab. Nws tus hluas nkauj nkawd nyob ua ke ces uas no wb tus tub yau mus nrog tus tub hlob nyob na, ces nkawd ob kwv tij nkawd mus nyob nkawd. Ho tus ntxhais hlob ces pais yuav txiv lawm na yom. Yuav txiv ces twb muaj ob tug me nyuam, nim no xeeb ntxwv muaj 10 xyoo thiab 12 xyoos na. Nto hluas nraug ntxim ntxiag thiab os. Ho tus ntxhais nrab ces nrog wb nyob thiab tab sis mas nws muaj nws hauj lwm thiab ces nws pais ua hauj lwm raws nws txoj hauj lwm thiab. Mus kawm ntawv ces nws nyob raws nws qhov hauj lwm thiab nws qhov kawm ntawv na. Ces lawv tsis tuaj, lawv tsis tshua tuaj li na. Ces lub caij no muaj kab mob thiab ces peb thiaj tsis muaj ua noj ua haus ces me nyuam tsis tshua tuaj, tuaj los me nyuam tuaj vas xaum vas thiv me ntsis xwb na. Zoo tiag tiag na, kuv tus tub thiab tus vauv na, ob tug nres no. Ces kuv caij kuv tus tub lub tsheb sim, nws nyuam qhuav coj tuaj, nws nyuam qhuav mus yuav tau ob hnub no na. Zoo tiag tiag lawm. Tus poj laus pem no yog kuv tus muam na. Yog poj laus yom. Poj huab, koj puas hnov kuv hais koj na? Tus poj laus pem no yog kuv tus muam yau. Tus yog laus xiam lawm. Ho tus qhaib ceg zoo nkauj tom no yog kuv tus ntxhais hlob na. Muaj me tub me nyuam loj loj tas. Lawv tuaj mas daws des rau kuv na, kuv zoo siab tshaj plaws li na. Tsis muaj yam dab tsi pauv tau li na. Koj txwj ua hauj lwm kom tau nyiaj ntau ntau. Isaac, koj txwj hauj lwm ntau ntau tus twg mas tias Isaac, I need help. More money. What do you do? What do you have to do? I need, mommy tias need more money no ces thiaj li laib hau mommy. Once Dad has an opening, he said he'll train you, and you get $35 an hour. Yog koj faj thiab koj hauj lwm mas yeej sab tab sis mas.